Swrang salo Takarjala Tipra Mothani saktharmung bai Omorendra Community Hall nogo khlaijakha Sixth Schedule manmani sal. Chati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwkha amchaini MLA Biswajit Koloi, manjakha MDC Uma Shankar Debbarma, Sub-Zonal Chairman Ranjit Debbarma no khobwi kubun ojamarok. 23 August ADC manmani sal eba Sixth Schedule manmani sal. Swrang salo Takarjala Tipra Mothani saktharmung bai Omorendra Community Hall nogo khlaijakha Sixth Schedule manmani sal. Chati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwkha amchaini MLA Biswajit Koloi, manjakha MDC Uma Shankar Debbarma, Sub-Zonal ni Chairman Ranjit Debbarma, ex MDC Boloram Debbarma, TWF ni ex President Sindhu Konya Jamatia, YTF ni GS Suraj Debbarma tei VC Chairman rokno khobwi kubun adongrok. Aboni slai swkang, bodolni bana tisawi pandano chengsawi rwkha MLA Biswajit Koloi, YTF ni GS Suraj Debbarma tei TWF ni ex President Sindhu Konya Jamatia. O Amarendra Nagar Hall tini Sixth Schedule Day palaimani o panda, o pandani achukthang chini Pramod Nagar ni Sub-Zonal Chairman, borom gwnang Ranjit Debbarma, bono kaithai hambai yapharo. Tei oro phaisok phaikha tini chini Honorable MDC, chini o amchainino norokno vote di rohorwi pass khai rohornai. Borom gwnang Uma Shankar Debbarma belai kok kwrwng, bono belai belai kaithai hambai yapharo. Bono khub kosto khe tini ma ringsi oro phai di. Saka kaisa swkang ma ringkha bono nwng jekho ma manjaknai. Boni area hai khe le bejaknai hinwi khum bini ma dusu. Tei oro phai manjak phaikha chini oro kwcham MDC, belai senior, tini hai din o Sixth Schedule mamani sal rogo borokni belai bhumika kotor kwbang. Chini okra borom gwnang Boloram Debbarma, borok kaithai hambai yapharo. Tei oro phai manjak phaikha chini Tipra Mothani senior leader borom gwnang Arjun, tei Sub-Zonal Chairman khoroknwi, tei oro phai manjak phaikha chini TWF ni joto leaders rok, tei YTF ni joto sengkrak rok, tei joto amchaini ani khajang takhuk tei bukhuk song, norokno paiphlaiya hambai yapharwi tei sisa kok sajinai saliya, ang bo belai sori chobwi salkam lumjak, dakti hamnani hinwi yang bwkha tongmaya ble bithi double double chajak kha, bokhorok kisa ni khunjurok wng mang tongkha. Kun mote se bakai sokbai norokni tam bai. Mo chwng oro paimani yagulo bo kaisa announcement, Jompuijala o Gulabari bai Takarjala constituency kaisa football match tongo. Chini MDC bai chwng oro thansa achuk lai phano ar thaka alka ma rwlasinai. Tei kaisa bwrwi bagwi bo uansuk laikha, haya khe mokol khabui phano tin bumajak. Haya khe chair phano kisa ma mwthangni borok demand khaio bwrwino. Tani sara thwngna ba bwrwino ma mwthangnai hinwi. Kok kwrwi, chwng jotono ekloge thanglaino oro paikha hwnkhe bisi le ya, dakhe painai jak. Hai phano o tini football match khe 11 jona ya, 13 15 jona khaimano. Bwkhe 11 jona thwngle, o waisa Khumulwngo thanglai phuru khe aat jona hama thang, aat noi jona kalaiya. MDC bai thang phuru khe. Oro khe 11 jona ya, 15 jona phano mano tini. Kaje tini belai se khatung khajani din. Tini ni se 39 40 bosorni swkangni kok. Tini ni se 39 40 bosorni swkangni kok. Chini dophani thwiplaiya borom gwnang Nogendra Jamatia song, borom gwnang Sabacharan Tripura song, borom gwnang chini Dau Kumar Reang song. Kaisano chini Aunty Sindhu Koina sana chesta khaikha. Abo khe Diba Chandra Rangkhani kok bo sana nai. Kok chini Koromsorani MLA kwcham. Tai tabuk kwthang tongo borok gwnang Horinath song. Borokni andolonni phole 1967 ni UHS ni andolonni phole ei sara Tripurani Joto Tiprasa rokni andolon khlai. Tini se 39 40 bosor. 1984, 1984 23 August Parliament o bill pass ma khaimani din je Tripura hao o Tiprasano save khainani bagwi Sixth Schedule mani badhyo wngmani sal, tai Indira Gandhi netritwo chwng o hao Sixth Schedule hwnwi chwng rwjakmani sal. Mo chini bagwi belai sal kotor, omoni bagwi chwng tini khatung khatung chwng proud bagwi chwng tini gosina dorkar. Aphuru sudu Tripura simi ya. Nini Meghalaya, Mizoram, Assam o bo haino Sixth Schedule o area rwjakmani sal. Norok saimano, Tripura rajyo prai 10,000 square kilometer tongo. Amoni bisingo 7,135.53 square kilometer obo kha Sixth Schedule ni area o. Kaje chwng saimano 70% above tini Sixth Schedule area o chini ha tongo. Chwng tamo bai tini o ang tong. Ei Sixth Schedule jephuru samphuru bo haino. Kasing chini Honorable MDC samani saka. Aphuru protibad khaikha ei rajyo Bamfront sorkar tongnai rok. Sixth Schedule Tripura o kundina wngla. Tripura kundini ADC wngla. Tar sotteo Tiprasa rok, Tiprasa ni buddhijibi rok, kuno dino phano yakarliya. Tangwi Tripura khe Sixth Schedule ni ang nang. Tangwi Tripura Sixth Schedule maya wngnai. Ain sabo swnam, ain borok no swnamo, ain apni apni se swnam swnam wngwi phai. India ni Constitution near about 200 ni upor amendment wngwi thang. Tangwi chwng khamai anai ba. Omoni bagwi andolon khaide khaide tini chwng o Tripura rajyo chwng tini bachai tongmano Sixth Schedule area khaijagwi TTAADC khaimani yagulo tini Tiprasa rok tini safe wngwi tongo. A salo Takarjala Tipra Mothani saktharmung bai Amarendra Community Hall nogo khlaijak pandao manjaknairokni bangmari belai mokolo klaithothok. Takarjala ni simi Osukni kokthum, Chini Khorang.